A kú dédé àsìkò yìí. Mo kí ẹ̀yin olólùfẹ́ mi jákèjádò àgbáńlá ayé. Níbikíbi tí ẹ bá wà lénìí, àánú Ọlọ́run kò ní fi yín sílẹ̀ o. Níbikíbi tí ẹ bá ti wá mówó tí ẹ ti fi ra dátà láti máa fi wò mí, ọwọ́ yín ò ní kan ìsàlẹ̀ àpò. Ọwọ́ yín ò ní kan ìsàlẹ̀ àpò. Gbòrògbòdò ayé ò wá nílù fún yín gbogbo wa jó. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ ẹ̀yin olólùfẹ́ mi, ẹ̀yin tí ẹ ń fún mi ní ẹ̀bùn ní ọlọ́kan òjọ̀kan. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ yín, ẹ̀yin tí ẹ ń fún mi ní ìmọ̀ràn. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ yín o. Àgbà ò ní tán ní orí ilẹ̀. Lénìí, a tún jọ gbádùn ara wa. Eléyìí tí mo mú wá fún ẹ̀yin olólùfẹ́ mi lónìí, ó ní àpè ìfẹ́ràn. Àpè ìfẹ́ràn, òun ni mo mú wá fún wa ní èní. Báwo la ṣe ń lo àpè yìí? Tó bá jẹ́ pé ọkọ tẹ̀yin ló bá sánlé ni, tó sánlé, àbí ìyàwó yín ló sánlé, àbí girlfriend tá fẹ́ kó nífẹ̀ẹ́ wa. N tá bàbá wa ń lò tí wọ́n fi ń pe ìfẹ́ padà sí ọkàn olólùfẹ́. Òun náà ni mo mú wá fún wa ní èní. Kí ni nǹkan tí a máa wá? Ẹ má gbàgbé láti bá mi subscribe sórí ìkànnì yìí, bá mi share program yìí, ẹ bá mi like, kí ẹ comment. Alákọ̀ọ́kọ́ nǹkan tí máa lọ wá, bá mi lọ wá ìyẹ̀rẹ̀ òsùn. Ìyẹ̀rẹ̀ òsùn, ẹ bá mi wá. Ẹ bá mi wá àkàrà elépo 3, àkàrà elépo 3, ẹ bá mi wá. Bàbá, kò jù báà náà lọ. Oògùn ò pọ̀, oògùn ò wọ́n. Olóògùn ní fẹ́ filẹ̀ ni. Ẹnìkan bú mi, ẹnìkan pè mí lánàá. Ó ní àwọn àfáà ló pera ẹ̀ o. Ó láwọn nǹkan tí mo ń fi kalẹ̀, kò yẹ kí n máa fi àwọn iṣẹ́ báyìí kalẹ̀. Igbá kan, àwo kan, n táwọn fi ń jẹun ni. Nígbà tí mi ò gba oògùn lọ́wọ́ ẹ̀, kí ló wá ń bú mi sí? Ogún bàbá mi ni. Ogún bàbá mi ni kì í ṣe ogún bàbá tiẹ̀. Ẹ ráwọn èèyàn gbá mọ́, àbí? Ó ṣeéṣe kó tún gbọ́ eléyìí tí mo ṣe yìí o. Tó bá wù ẹ́ kó tún bú mi, màá dárúkọ ẹ̀. Wá rí pé mo bò ẹ́ láṣìírí báyìí. Màá dárúkọ ẹ̀ fún gbogbo ayé. Má bú mi mọ́ o. Ogún bàbá tiẹ̀ kọ́ o. Mi ò sì kọ́ oògùn lọ́dọ̀ ẹ̀. Ibi kó wá máa bú mi. Ogún bàbá mi ni. Mi ò fẹ́ kí ìyà jẹ ọmọ Yorùbá púpọ̀. Lóòótọ́ àwọn bàbá wa, wọ́n dààmú ká tó ní àwọn àṣírí yìí. Kò wá yẹ káwa náà dààmú. Pẹ̀lú ògo Ọlọ́run, a ní dààmú. Bá mi wá àkàrà elépo 3 àti ìyẹ̀rẹ̀ òsùn. Tó bá jẹ́ pé ọpọ́n Ifá la bá ní nílé, á da ìyẹ̀rẹ̀ òsùn níwọ̀nba sí ojú ọpọ́n Ifá. Tá bá ní ọpọ́n Ifá, ẹ bá mi dà sínú pépà. Ẹ wá tẹ̀ ní Ifá ọ̀bàrà. Ifá ọ̀bàrà 2. Ọ̀bàrà 2. Ọ̀bàrà 2, òun ni a máa tẹ̀. Bá ti wá tẹ Ifá ọ̀bàrà 2 yìí, bí àpẹẹrẹ, tó jẹ́ pé mi mo fẹ́ lò ó, àbí mo fẹ́ sà sí girlfriend mi, ó ti yé yín? Á wá dárúkọ ẹ̀. Á pe Ifá Ajá ọmọ Límọ́tà, ó ti yé yín? Àbí nítorí Hafiz ọmọ Arámidé, ó ti yé yín báyẹn? Ẹ dákun, ẹ má sá sí mi o. Ilé ti kún o.
ilé ti kún, ẹ jọ̀ọ́ ẹ dákun ẹ má sa ifá yìí sí mi. Ilé ti kún. A ti dé last bus stop báyìí. Ọlọ́run ní dà wá láàmú. A wá pe orúkọ wa. A pe orúkọ ẹni tá a fẹ́ kó nífẹ̀ẹ́ wa. A pè sí i. A dárúkọ wa, a dárúkọ ìyá wa. Útúbà náà leléyìí. Gbólóhùn náà leléyìí o. A pe ifá. Nígbà tá a bá pe ifá, ẹ̀làrọ̀ bí mo ṣe pè lákọ̀ọ́kọ́. Bọ́m̀bẹ́ kàwé sí kọ́ dé ẹ̀làrọ̀. Bọ́m̀bẹ́ kàwé sí kọ́ dé. Bọ́m̀bẹ́ rẹ̀ náà làwùsẹ̀ kọ́ dé. Bọ́m̀bẹ́ lókè ẹ̀tì àbá rẹ̀ kọ ọ̀rọ̀ wá lónìí. Ifá rọ̀ wá, ẹ̀làrọ̀ wá. Ifá bàbá roko kó dé. Ọ̀rúnmìlà bó bá rodò kó bọ̀. Nítorí lágbájá ọmọ lágbájá, ó ní mo ṣe ń pè ẹ́ lónìí o. A dárúkọ ẹni tá a fẹ́ kó fẹ́ wa, tá a fẹ́ kó nífẹ̀ẹ́ wa. A dárúkọ rẹ̀. Èmi lágbájá ọmọ lágbájá ni mò ń pè ọ́. Mo wá ń pè nítorí lágbájá ọmọ lágbájá. Ó ti yé yín. Bá ti wá pè báyẹn sí, tí wọ́n wá ṣe a máa pe gbólóhùn sí ìyẹ̀rì òsùn tí a tẹ̀ ní ifá ọ̀bàrà. Báwo ṣe ń tẹ ifá ọ̀bàrà? Ọ̀bàrà méjì. Màá tẹ̀ sójú móhùnmáwòrán yín. Útúbà tá a máa pè sínú ifá yìí náà leléyìí. Adúrólé ni mọ́yẹ̀. Adúrólé ni mọ́yẹ̀ lẹ́ẹ̀mẹ́ta. Òkèkè tilẹ̀ mọ́yẹ̀ lẹ́ẹ̀mẹ́ta. Ohun gbogbo ló ṣeé ṣe lẹ́ẹ̀mẹ́ta. Adúrólé ni mọ́yẹ̀ lórúkọ tá à ń pè wọ ifá. Adúrólé ni mọ́yẹ̀ lórúkọ tá à ń pè wọ ifá. Òkèkè tilẹ̀ mọ́yẹ̀ lórúkọ tá à ń pè wọ èṣù ọ̀dàrà. Òkèkè tilẹ̀ mọ́yẹ̀ lórúkọ tá à ń pè wọ èṣù ọ̀dàrà. Ohun gbogbo ló ṣeé ṣe lórúkọ tá à ń pè yàn ní àjẹ́. Ohun gbogbo ló ṣeé ṣe lórúkọ tá à ń pè yàn ní àjẹ́. Nítorí ta ni mo fi ń pè yín lónìí? Mo ní nítorí lágbájá ọmọ lágbájá ni. Nítorí ta ni mo fi ń pè yín lónìí? Mo ní nítorí lágbájá ọmọ lágbájá ni. Ẹ wá lọ fi ìfẹ́ èmi lágbájá ọmọ lágbájá sínú ọkàn lágbájá ọmọ lágbájá lónìí, kó wá ṣe aya mi. Tẹ́pọ́kùnrin la fẹ́ ṣe sí, á ní kó wá ṣe ọkọ mi. Tẹ́pọ́bìnrin ni, á ní kó wá ṣe aya mi. Lónìí, àkàrà ní ń ta ìyá gbádá. Àkàrà ní ń ta ìyá gbádá. Kí lágbájá ọmọ lágbájá kó wá ṣe aya mi lónìí o. Ọ̀bàrà méjì ló ní kó máa ju bàràbàrà wá mi káàkiri. Ọ̀bàrà méjì ló ní kó máa ju bàràbàrà wá mi káàkiri. Ọ̀bàrà méjì ló ní kó máa ju bàràbàrà wá mi káàkiri lónìí. Bá ti wá pe gbólóhùn yẹn sí tán, a wá da ìyẹ̀rì òsùn. A wá da ìyẹ̀rì òsùn. Páúdà yẹn a fọ́n sórí àkàrà. A máa jí àkàrà yẹn ní ẹyọ kọ̀ọ̀kan. Àkàrà mẹ́ta ni o. Àkàrà elépo. Ẹ ti rí àkàrà elépo mẹ́ta ni a máa lò. Òun náà ni a máa jẹ. Bí ó ṣe jẹ́ nìyẹn. Ọlọ́run ní dà wá láàmú. Ẹ dákun má gbàgbé láti subscribe sórí ìkànnì yìí. Ẹ bá mi share program yìí. Ẹ bá mi like kí ẹ comment.